Notg stgirenta. In um dalla Val Schons era staus a Tuseun e turnaus anen tard, cun carr e cavagl tras la Via Mala. Cu ch'el ei arrivaus dadens Runcaglia, là nu ch'ins va sulla punt dalla Traversina, ei staus eri ed ha udiu zatgei. Cheu ella Via Mala duei quei um dalla Val Schons ver viu ed udiu zatgei tut aparti. E loghens sco quel, loghens empau magics, nua ch'i duei ver dau striuns e strias, heroxs ni crappa misteriusa, da quels dat el Grischun in'entira massa. Ed oz scuvrins ensemen in pèr da quels loghens ed udin detgas e legendas. Beinvegni tal Minisguard. Avon che nus udin oz co vinavon cugl um dalla Val Schons, datti emprem ina detga dalla Surselva. Sinsum la Surselva, en la Val Tujetsch, sur la vischnanca da Rueras e l'Alp Chaschlé. Là datti in crap, il crap di Barlot. Per las straias seigi quei sto in lia per lur solts e rituals, per far barlot. Mo se là hai adina puspei dau chaussas fetg curiusas. Il predicant, il prer, vess stuiu gidar. El vess stuiu benedir la platta e catschar davent las straias. Lezzas seigien vegnidas viladas. Ellas han fiers suenter crap il predicant, senza success. Te pudainsa schon anc dir. In unviern han lu las straias fatg ir lavegnas giu sin la vischnanca da Rueras ed ascheia er puder tier il predicant. Lez ign la lavegna ed ha piars la vita. Ed ascheia han las straias fatg vendetga. Quella lavina hai per cass propi dau. Ed il rest, tut mo ina detga. Strias, also da quellas cun forzas magicas che striunan els carstgauns, per quellas datti negins mussaments. Mo daco datti lu insumma da quellas detgas? Per declerar quellas caussas che negin saveva co schioc declerar. Per exempel era per declarar ils schabetgs sill'alp Chaschlè ni la lavina. Pli baul veva glieud aber forsa semplamein in tec pli bia peda da raquintar. Oz passent'ins plitost la sera avon il handy ni la televisiun, pli baul plitost avon il fiug cun raquintar in a l'auter detgas e legendas. A mintgaton era il senn da quellas detgas è semplamein da far tema. Temma es gnüda fatta dafatta in scoula e scoulina. Las mussadras han quintà lur scolaras e scolars istorgias da strias per tils far temma e per chi fetschan ils bravs. Quai d'eira uschea cur cha Tarzisi Hendry es amo i a scoula. Quella jada d'eira suvent üna quarantina da scolars in üna classa e perquai dovrevan ils magisters ün o tschel tric per gnir maister cun tuot lur scossa. Ün'istorgia tilla ha impustüt fat temma da mat, la tarabla dad üna stria chi saja da chasa in quista sfessa. Io adina giu gronda tema cu ho viu quella fessa. Pli tard sun lu staus paster in toc naven da Cossidora. Ed io steva quasi in mintga di sper quella tauna ora ed io teneva adina ina gronda distanza e mava relativamain spert, perquai che la fantasia e la tema ch'jeu veva da quella stria e co jeu metteva avon quella, quella era ahimè quasi gigantica quella tema. Però ün di ha tut tot seis curaschi ed es i a verer illa chasa da la stria. E nun ha chattà nüglia. Tot la temma, semnada da la mussadra da scolina, es stata per nöa o istess bricha? Quella tema ch'ella aveva semnau, che la streia vegni quasi per nus, la streia mondi cun nus, quei ho segir effectuau ai nus, che nus eran ple, ple ruasseivels e fagevan ple bein obedientscha. Hozindi nu sun quellas metodas dad educaziun pü propi actualas. Cler cha istorgias e tarablas vegnan quintadas amo adüna, ma na per far temma, perche cha minch'uffant dad hoz sa cha Tuttas naginas vairas, quei tut dramatisau dal carstgaun, ne? Quei è nuot vair. Anavos en Val Schons. Igl um ei seglius giu dil car per mirar tenor che tut quellas ramurs e la musica vegni a cheu al viu. In barlot, in sault da strias e striuns. El ha mirau tier in mument ed entschiet a temer. Also cheu vess lu forsa schon in tec tema la notg. Aber uss meinsa en in auter liug magic, numnadamein si Falera el Parc La Mutta. Leu vai buc per strias e striuns, mobein per tut in'autra sort magia, per la matematica. Sü qua jajan o stan bod 40 craps, uschè nomnats megalits. Ninglur oter in Svizra dai uschè blers da quels in ün unic lö. Quista crappa chi jaja sü qua fa quai daspö var 3500 ons. Mincha singul ha seis lö, ün lö exact, calculà cun agüd da la matematica e da las stailas. Il sulai splendura per exaimpel exact in lingia cun quista crappa qua, schi's es precis il dret di al dret lö aint il Parc La Mutta. El pudess dimena esser stat üna spezia da chalender per ils paurs, per chi san cur chi'd es dad ir a semnar. Chalender sco hoz nu deva quella jada amo ningüns. Quist lö sün quist mod d'eira amo dapü co be üna spezia da chalender, nempe ün lö da cult, ingio cha la glieud da quel temp fevan lur rituals e festas. Id eira ün lö sonch. E perquai sta hoz üna baselgia catolica in quist lö. Ils cristians han cumbattü otras religiuns chi d'eiran qua pü bod ed han perquai simplamaing fabrichà lur baselgia i'l listess lö. Els megalits da Falera ein peia buc semplamein mo craps. Els gidan nus da capir co il mund veseva avon treis millions. Aschia savens per exempel ch'i deva schon lu da lezzas uras cauter nus glieud che viveva el temps da bronz. Il tains da bronz ha num ascheia pervi dils guaffens che l'ia truvava da lezzas uras. Quei eran oravantut guaffens da bronz, in metal ch'era lura vegnir en moda. Quei ei er sto il tains che ha dau las emprimas vischnancas habitadas sur onn. A sco ei para devi gia lura purs che cultivavan las alps. Quei sani perquei che archeologs han cattau fastizs sco per exempel ruinas da bietgs, restanzas da guaffens ner da quels megalits sco Sefalera. Davent da quei temps han differents pievels vivia qua ter nus. Millions pli tard ein ils Romans vegnis ed han conquistau il Grischun. Suenter ein ils Francs vegnis a puspei pli che millions pli tard ein las famiglias gualsras vegnidas a stadas el Grischun ch'era lura rumantsch. Ellas han manteniu lur cultura ed aschia datti anc oz vischnancas e regiuns el Grischun, nua ch'i vegn beia fo il tudestg gualser a betg rumantsch. Pel temps da bronz datti peia fastizs e cumprovas. Tut auter ei quei schi va per detgas e legendas. Causa empau pli grev da dir tgei che uss propi schabiau e tgei che semplamein mo fantasia. Sco per exempel tella legenda da nies proxim herox. Oz am fetsch in tschercha dad ün dals pü grands eroxs grischuns, da Benedetg Fontana. Dess forsa l'istorgia chi ha fat la pü granda impreschiun a me durant il temp da scoula. La battaglia della Chalavaina. Els Grischuns chi han cumbattia cunter ils Austriacs, perche ch'els volaivan conquister il terrain da l'Engiadina Bassa e della Val Müstair. Tuot quai es capitò in passa 500 ans e precis co cumainza l'istorgia d'eroe da Benedetg Fontana. Creschieu sü el a Salouf e lavurò al co aint il chastè da Riom. Quei sun fats che vuol dir quei d'eira propcha uschenas. Uossa vain però la legenda inua cha nu so propcha uschè inandret. Durant la battaglia della Chalavaina d'eira Benedetg Fontana nempe ün dals schefs da las truppas grischunas ed es mort durant la battaglia. Feria mortel egl cun ultima forza motivò sia liet e dit: Frestgamaing anavant, mis mats! I sun angal en om, betg az starmantè. Oz Grischuns u mai ple. Ed alura hegia Benedetg Fontana pigliò tuot las spedas chi d'eiran intuorn el, hegia s-charpò els incunter sia corp e tgnia cun ultima forza, uschè cha sias collegas han pudia attacher als adversaris. Scha el ho propcha reagi in quel mumaint telmaing eroic, tenor la legenda d'eira quel lura eir il punct culminant cha'ls Grischuns han guadagnò cunter quels da l'Austria. Tar legendas esa però suvenz uschè scu tar films da kino chi quintan ün'istorgia vaira. La granda part es vaira, però üna u l'otra roba es forsa pür pü tard gnü agiunta da qualchün chi ho chattò nus fains l'istorgia ün po pü spectaculera. Forsa eir tar la battaglia da la Chalavaina. Interessant es cha illa prüma documentaziun, quella chi s'ho scrit cuort zieva la battaglia, sto scrit ünguotta da Benedetg Fontana e sia act eroic. Quella istorgia es ho pür agiunt tschinquanta ans pü tard. Po que esser chi s'ho schmancho il grand eroe chi ho decidi la battaglia u volaiva forsa qualchün simplamaing creer ün erox per la battaglia della Chalavaina. Er oz eran nempe importants per dir la lia d'ün sentimaint da tuot insembel. Uschè eir da quella vota aint il Grischun. La Republica Grischuna d'eira nempe güsta creeda nouva ed as dovaiva qualchün chi giaiva la liet: «Hey, nus stuains gnir insembel, pervi cha be insembel essans ferms.» E precis quella rolla ha lura eir surpigliò Benedetg Fontana. Dimena as po dir, i nun es uschè important sch'üna legenda es vaira o na, dimpersè che effect ch'el ho. Che steva igl um dalla Val Schons pia e mirava tier a tut quella glieud che saltava, siglieva e fageva grimassas. A cu che la sa fatg che el enconuscheva schizun bia da quels che eran leu vi da saltar, eis el seglius sil car ed ha fatg cuorer il cavagl tgei ch'el pudeva. Zacu ei lu arrivaus a casa ed uss en stiva senza dir in soli plaid. Ses cavels ein vegni alvs dad in mument sin l'auter. Suenter ei staus malsauns per jamnas. Er sche nus druvein oz buc pli detgas e legendas per declarar nus il mund, ed er sche nus cartin buca strias en la cuolpa, schi schabegia tgei cun nus, ei toch tuttina semplamein bi dad aunc enconuscher ina ni l'autra detga. Jeu hai en mintga cass gudiu quei viadi cun vus, selegrel schon sil proxim e giavischel a vus ina bellezia dumengia. Tochen gleiti. Tschüss, tschüss!